Bugün payitahttaki ilk günümüz. Burada olduğum için çok mutluyum. İstanbul öyle güzel ki burada talihimiz de güzel olur inşallah. Paramız giderek tükeniyor. Pakize dikiş dikmeye başladı. Onu bu durumda görmek beni kahrediyor. Nihayet talih yüzümüze güldü. Kardeşim saraya gelin gidecek. Bahtın da yüzün gibi güzel olsun kardeşim. Ne umutlarla gelmiştim saraya. Şimdi gidiyorum. Hep Handan yüzünden. Ama benim bildiğim gerçeği yakında herkes öğrenecek. Handan hamile değil. Başkasının bebeğini alıp kendi bebeği gibi büyütecek.